อัญเชิญ dhammaṃ อัญเชิญ saṅghaṃ อัญเชิญ เชิญท้าวสุรินทร์ ท้าวมหาพรหม ท้าวสักกะ ท้าวสาตาลียา ขอพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระภูมิ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าแดน devā jayo hontu นะ เปิดหมู่ เปิด เปิดด้วย namo buddhāya vandanaṃ jayassa bhavantaṃ hitaṃ vandāmi jayo hontu me sukhā bhavantaṃ devā sādanaṃ devānaṃ hitaṃ vandā namo buddhāya evaddiṃ devāno saṅgho jayo hontu sabbalaṃ sukhaṃ vandāmaṃ jayo hontu me sukho bhavantaṃ vandāmi iti me tejo jayo hontu namo buddhāya sabbadhanaṃ jayavadanaṃ jayo hontu sukhaṃ balaṃ sampantu me iti me saṅgho jayo hontu vandā namo buddhāya นะ อัญเชิญ buddhaṃ อัญเชิญ dhammaṃ อัญเชิญ saṅghaṃ อัญเชิญ เชิญด้วย namo buddhāya bārami devānaṃ jayo hontu เชิญฐานเล็กด้วย namo buddhāya ลูกใส่เทียนเข้าไปเลยก่อนลูก hitaṃ vandāmi jayo ลูกใส่เทียนเข้าไปเลยก่อน namo buddha jayo sabbalo vandāmi taṃ namāmihaṃ jayo hontu sādhu no me bhante iti me varo saṅgho vandāmi buddhaṃ อัญเชิญ dhammaṃ อัญเชิญ saṅghaṃ ใส่ไปเยอะ sādhu bhavantaṃ vandāmi iti taṃ vandā namo buddhāya iti taṃ vandā jayo hontu sabbāvantaṃ namo buddhāya นะ อัญเชิญ buddhaṃ อัญเชิญ dhammaṃ อัญเชิญ saṅghaṃ เชิญด้วย namo buddhāya vandāmi taṃ namāmihaṃ jayo hontu sabbāvantaṃ vandāmi taṃ namo buddhāya ลูกใส่ไปเลย ใส่ไปสักสองมัดเลย sādhu no me เทียนให้มา เชิญและการ